Halo teman-teman, ini gue lagi ngerokok dulu ya, sebatang 2 batang di pos 2. Nah terus gue lanjut lagi perjalanan dari Tegalpasang pos 2 ke pos 3. Nah ini mataharinya agak terik banget ya, karena musim kemarau, vegetasi hutannya nggak terlalu tertutup juga. Nah ini gue agak ngap juga nih posisi, karena mulai agak menanjak dari pos 2 ke pos 3 tuh. Tak lama dari pos 2 itu, gue udah tiba nih di pos 3. Nah ramai banget ya karena weekend. Nah nama pos 3 itu ini namanya Tegal Masawa, kurang lebih perjalanan 45 menit dari pos 2 ke pos 3. Mungkin gue di sini mau rehat dulu sejenak ya, sebatang 2 batang, nanti lanjut lagi di part selanjutnya.